Mbuo nyei houx-dauh aengx nzuonx daaih orqc, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Jauv oix zuqc zanc-zanc daux gaux weic lengc jeiv nyei ndortv njiec zuiz wuov deix. Ging-Sou nyei waac, mv zeiz hungh hec. Mbuo dorng jaa nyei jauv, mienh muoz-doic, gengh mv zeiz hungh hec. Maaih mienh bieqc dorngc hnyouv gorngv dorng jaa nyei jauv naaic hnangv wuov mbuo mingh ndoqv nzaaux sin nor, mingh taux wuov wuom-zoh liuz, mbuo za'naaic wuov biu njiec biu njiec nzaaux sin. Dongh naaic nyei mbienc se mv zeiz hnangv naaic. Dorng jaa nyei jauv za'gengh aqc haic, aqc haic yaac benx la'nyauv, la'nyauv weic zuqc mbuo baamh mienh ganh nyei eix leiz fiem-fingx, la'nyauv doic. Meih nyunc mv duqv yie, yie nyunc mv duqv meih, meih zoux sic mv doix yie hnyouv, yie zoux sic mv doix meih nyei hnyouv. Naaiv benx baamh mienh ganh nyei fiem-fingx. Mv baac Tin-Hungh longc duqv jienv, Tin-Hungh longc duqv jaaix haic. Tin-Hungh ganh mbenc daaih hnangv nor mbuo bieqc hnyouv liuz mbuo juangc jienv hoqc. Hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv se yiem haaix? Da'yietv, oix zuqc liepc yiem dongh zeix hmuangv doic nyei gorn wuov dauh. Oix zuqc liepc yiem dongh zeix hmuangv doic nyei gorn wuov dauh daaih. Ninh nyei mou zeiv oix zuqc yiem naaic daaih. Ninh nyei waac-dauh se haaix dauh? Haaix dauh benx ndau wuov zeix hmuangv doic daaih? Haaix dauh bun hmuangv doic ndau wuov maaih yietc nyeic nyei ziangh yiem seix zaangc? Ninh nyei waac-dauh se Tin-Hungh. Tin-Hungh, Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc maaih yietc nyeic bun taux mbuo baamh mienh. Se gorngv Tin-Hungh maiv oix zeix ndau wuov maaih hmuangv doic nor, Tin-Hungh kungx zeix Aa^ndam ganh hnangv. Meih hiuv nyei fai? Aa^ndam ganh naaic ninh mv maaih dorngx nzaeng haaix nyungc, ninh mv maaih dorngx hnamv camv, ninh mv maaih ndau wuov oix zuqc qiemx zuqc wuov nyungc qiemx zuqc wuov nyungc. Aa^ndam ganh naaic sung nyei, ninh haaix zanc oix jiez sin jiex, ninh haaix zanc oix bueix njormh bueix, oix zoux nyungc zoux, mv maaih haaix dauh gunv ninh, mv maaih haaix dauh aapv ninh, mv maaih haaix dauh heuc ninh, mv maaih haaix dauh zunc ninh. Ninh mv zuqc zoux puix haaix dauh. Mv baac Tin-Hungh buatc Aa^ndam ganh hnangv maiv horpc. Tin-Hungh gorngv jienv waac maiv horpc, weic zuqc buatc ninh ganh ndoqv ndoqc wuov, buatc ninh ganh ndoqv ndoqc wuov qiemx zuqc doic. Tin-Hungh cingx daaih zeix ninh, longc ninh nyei la'saengx mbungv, zorqv diuh ninh la'saengx mbungv daaih zeix dauh m'sieqv dorn bun ninh longc. Hnangv naaic Tin-Hungh buatc yietc dauh mienh ganh yiem naaic ndoqc, mv daan ndoqc hnangv, mbuo yaac mv maaih dorngx jiu tong, mv maaih dorngx cuotv za'eix, mv maaih dorngx juangc jienv ceix camv jienv faaux, ninh mv maaih nzipc torngx. Liuz Tin-Hungh cingx daaih zeix dauh m'sieqv dorn daaih bun ninh longc. Zeix m'sieqv dorn daaih hnangv haaix nor? Zeix m'sieqv dorn daaih, m'sieqv dorn nyei eix leiz caux ninh mv fih hnangv aqv. Wuov dauh m'sieqv dorn nyei sin-peix caux ninh yaac mv fih hnangv aqv. Wuov dauh m'sieqv dorn nyei eix leiz fiem-fingx caux ninh yaac mv fih hnangv aqv. Ninh yaac caux wuov dauh mv fih hnangv. I nyungc liemh zeih, i dauh liemh zeih maaih mv fih hnangv doic. Meih buatc yie ganh nyungc, yie buatc meih ganh nyungc. Aa^ndam oix zuqc zoux puix ninh nyei auv aqv, mv nzunc aqv. Ziangh hoc ninh oix zuqc bun ziangh hoc ninh nyei auv aqv. Jiu tong nyei jauv ninh oix zuqc hoqc bieqc hnyouv ninh nyei auv aqv. Ndau wuov nyei mingh naaiv mingh wuov zoux nyei gong-bou ninh oix zuqc zoux puix ninh auv aqv, oix zuqc zuotc yiem ninh auv, ninh auv zuqc zuotc yiem ninh aqv. Liemh zeih za'naaic maaih ziex nyungc mv sung laamz nyei jauv benx cuotv yiem Aa^ndam nyei maengc. Mbuo dorng jaa nyei jauv fih hnangv nyei. Ih jaax hnoi maaih mienh ninh mbuo mv kangv dorng jaa, weic zuqc ninh mbuo funx gorngv dorng jaa daaih naaic hnangv nor. Ndaangc yie dorng jaa nor, yie nyei buoz nyei zaux naaic sung nyei, mv maaih hlaang, mv maaih limc, mv maaih nyungc ndoh yie. Mv baac yie yietv dorng jienv jaa nor, maaih diuh dorng jaa nyei hlaang ndoh jienv yie nyei zaux, fai maaih diuh dorng jaa nyei limc ndoh jienv nyei zaux. Liuz wuov meih mv haih mingh go, meih mingh go deix nor dangh wuov diuh limc naaic ninh daaih, liuz wuov yietv dorng nyei nor diuh limc naaic daaih aengx baeng meih daaih gaax. Ninh mbuo maiv oix bun dorng jaa nyei leiz gunv ninh mbuo. Ninh mbuo oix fong nyei sueih ninh mbuo nyei hnyouv, sueih ninh mbuo nyei eix zoux. Ih jaax hnoi maaih mienh camv gau, benx doic, benx ndau wuov njaaux doic, benx gorngv waac mienh, juangc jienv maaih fu'jueiv juangc jienv yiem, mv baac mv kangv dorng jaa weic ninh mbuo mv oix bun dorng jaa nyei leiz gunv jienv ninh mbuo. Ninh mbuo maiv oix zoux ei dongh wuov mbenc dorng jaa nyei gorn-ndoqv wuov dauh Ziouv zeix daaih nyei yietc nyeic. Cingx daaih maaih ih jaax nyei jauv lunc camv jienv mingh. Da'yietv se oix zuqc ndau wuov liepc yiem dorng